Ég var ekkert búinn að velta því fyrir mér hvort að þessum fundi áður en að ég fékk bréfið en fékk svona flugur í magann þegar ég sá að ég hafði verið valinn. Ég fór að segja frá þessu í kunningjahópi og í vinnu að ég væri að fara á þennan fund og menn voru yfirleitt mjög spenntir yfir því að og voru að spyrja hvað þetta gerast og hvernig þetta ætti að fara fram og ég svo sem gat óskum litlu svarað það en að segja fólki að fara á heimasíðuna og skoða það en eftir maður fékk bréfið þá fór maður að velta hlutunum fyrir sér hvernig Ísland viljum við sjá ég held að þessi mikið að tækifærum mjög mikið og ég held að öll stjórnmálaöflin í landinu ættu að horfa til þess mjög ítarlega hvað kemur út úr þessu því að ég held að og maður sér það á fólki hérna þetta svo mikill þverskurður af þjóðinni að hér hlýtur að koma mikið að skilaboðum hugmyndirna komu sitt úr hverju áttinni svipaðar margar en svo aðrar sem voru gjörólíkar og gjörólík sín á sömu hlutina þannig að og þetta náttúrulega fór á þessa miða sem að fara svo inn í gagnagrunnin og skila sig vonandi áfram og það eru kannski mismunandi sýnir út allt sem að skila sig þá í fjöldanum. Ég held að heiðarleikin sé mjög stórt atriði og heiðarlegt samfélag þar sem að við höfum all tækifæri til að lifa og starfa við það sem okkur langar að gera. Mér getum sagt að menn hafi farið úr fimmta gír niður í annan og menn hugsi meira áður en þeir framkoma í dag heldur en þeir gerðu áður. Það hefur hægt á öllu og menn hugsa mikið öðruvísi, mikið meira á jörðinni. Ég hafði miklar væntingar og ég allavega það sem af að þá sýnist mér að þær vera ganga eftir og vonandi skilar þetta sé bara til allra og ekki síst þeirra sem að eiga stjórna fyrir okkur. Maður þarf að vera með báða fæturnar á jörðinni. Það bara og hugsa ekki kannski eins og við Íslendingar hafa gert að þetta reddast. Það ekki svoleiðis. Við þurfum að hugsa fram á veginn og skipuleggja.